Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka buyariganiye kigima eliyo kogosoka wikiraniye eganka yawo asumuru buryo wese abarya yobonjoria nigo tokuryeria inakiekerengerio kegunchuka nakobemeremo iyekorete ngeria kiraritukulia la misi enseye muninsu ya marokoba na boigo moiroro rituko ya Jumatatu chinseisanuna neibere cia mogaso asumuru buryo wese abarya yobonjoria ime ya Ndizi TV. Mwachumu ligeli bono tikanaende nkuwa ligani bono asumuru bilibwe lisori tobono litukeliga lya Jumanne sitariki 25 na mumutinyo gatano na kabire omwaka w'ekiri bubere na 22 na mangaga ndeta okolekana mwachumu ligeli lya ayibono togendeta okubwataria senchira yobo imeli kone kibono twanyare to komanyana lyaya asichinsem asiritukeliga lya Jumanne no kwegena kwa nebuna litukulia okwali cyakira senchira rengi yani machikorose mambiyali ngentambe mwachaka kurwa sumuru bilibwenza kiabono niko twasoira sumuru bulibwe lisorito eriwa tunyare gusangamo na hanyara gukumanya ali agendete okolekana ase chinsemo ayobwanete komanya twako ya sangereria twanyaligereria twakoleto ikase ase nkaya ogabwo kwanyara komanya na ali yabalike baito niko bali chinsemo bono bego tuchikomera na barobwe ya maseyemo wachigotumana ali agendreta chinsemi chuna na ali abereka okolekana ali abereka watika kurwa semambia weka chinse chigabono chinse nyichi abono mambia kasideka cyabtokiranga 12 ko mwanchumu ligereria elibono togendere gosanga so wa munyera litukali ya Jumanne nalibona emerobeli ya bene bekire ase bali bakolike birugo byo burayi bwense bago chibono ko umera na maseyemo na gotwale nkwana ya maseyemo na gokwana linki bago chiagwikira ose bago chigokorera abakenya baisa rwa sobo cyo lebone bolebosio ane asensemelia presidential debate yibone go chikokolekana ali tukolia lero kolengana nobo tukibwa bete bo koroni byombe bali bono babere bagotwara inse yekerengo geisano asemia niko chiko babatanga niko nyara kolingo ligwa bosio bwabararia nabo gokwana aso bwagale ekibago chigokora igobono aseri tukulia lero ni gobono wajakoya na mwahura abago chikobe kwa so bwamo na bago chaka aso konyara goteba nari bago chikirana nabo igo chinsa chia margobo chakra chinsa ikomichia margoba igotogo chigotwara William Samuel Ruto nabo igona oyibono romura kama kya UDA nabo igobono no muraiwe kama gya ODM Raila Amolo Odinga na bago chikobwatia ase chinsa chia margoba maiga ya wajakoya na mwahura gochekobe kwa ase ensemo entangani virus reki bago chikirania ase ensemo nyina buri tangani konyara wajakoya ni gate birita gochikirana ase kolende kagere na chikirana bono bene ase gikaro kyali tukoria no na boni konyara Raila Odinga nera tebita gochikirana ase ensemo yon ase kolende kagere bonsi yabo mbachi gochikirana ase nkwana yeye maseyemo igomba gochikobe kubonse banaso bwamo ni gobarabe koberwabere abwase bagochiko chakana wajakoya nabo igona David Mwaura ose Mwaura oyibono nere nokoligie karugo kyobura ibwense igobona Roots Bati na Gano ni gochikobe kwa sobwamo ekerobono maiga ya tukotwara UDA na ODM abo bagochikobe kwa sentunde ya kabere bayiraba Kenya sobwagale ayaba gochikoikerania bayise gochorwa asobo choryo bonene bole bosinyere karugo kyobura ibwense karoba chagete ni gotwa bwata barondre 55 abo baganetiye karugo kyo asobo choryo boiga walo chobocho koleka no mutinyo gatano na gatatu korwa bunike kombegeri kyobo choryo ne chimbe kyanyarete ko bakeya na ko bakayigesire na ko babutura bake ago ikaba gatigara bane boka inyira bono gati ya buntu abwate Jimmy wanje gintu abwate mwange wairia ntu abatawanta bange bali koliye kero ke independent balenga bange gima ego tu abwata bakuli kero kyobora wense niko balenge 55 gati ya bali konyorobe sokiri goteuna bagane tie kero ke kyokolende niko bono babete gotigara go ikabana no na bonyoro
monjori ya Jimmy Wanjigi ngora anyarate gakoraga buri tangania gateba IBC nige bwatumurubiryo bogo chugotigaria abantu batatu boka abo bari guchikorigie kerwo kyobura ibwense kolende maga yaye nigo twabete tokonyora buna abantu babete bagotigwa n'abantu bane abo bono baguchikorigia ekerogo kyobura ibwense anene asobo chorio obonene buri busigo mumonchi murigiri bona yume ya Ndizi TV asemarogoba ya rero no chikonya bwate ya maseye mo abuna arabeka okorekana eliyo nyare kumanya nkieke okorekana na kibakwirindia mu buryo igobono buna Ndizi TV ntore tayari ntwero berekegima eliko ande ngokorera tore nkwane yu eye maseye mo kurwase county ya Nairobi wekage gasorongoro iturwa gusi elinayo murigiri kolega butubase kotigara maiga guna intubwa nsubu mu gusina wotokonda okole binto ngasenchere engabuna watu kwa tena semeli ya mtandao nsema ya Facebook Ndizi TV News Digital na wiko wana semeli ya YouTube mwanchu muligiria na wako tunyarabuna Ndizi TV News eli bononya ale kumanya ayo amo na yanda mangekero tokotigana na ayo mwanchu muligiria tuchikuligiria nyora bona matukatigere 13 toka tuchikoso asobo chorio bonne bole bosio bosho kala wanstari kiando mutinyo gatano na gatatu ni maeta wanto bagandete ko erobele siasa na gandete kubwata ansena manga gandete ko kolekana abwa sabare bagandete ko kora bono chikambeni boni go sikuligiria ngora ya bangani go bachagre ko genda enyomba ase nyomba unenchere yemo yokonyara kwirigeri chikura igo bono ekemino gya siasa aniko kagendrete kubwata sinyire county ya Kisii kemeno gya siasa niko kebwetense sana na kubwata nsekigima ekerobono abantu bagendrete kwerobeli boikirano abandi bagote boyonere toko chikura abandi bagote banyere toko chikura igobono mwanchu murigiriria buna yo mwake kura nubwato kubwa kwogochora omurayo ryoganeti otali kuboligwa nonde bwense kumwakera kolenda yo moneno bwate gatambukiro kyabene kunyara kuyochora goryoganeti ase achikoba ose achikoba murayo asobo choryo bone burso kerekero kyo MCA oikase kergo keriyo kyo bora iwense me county ya Nyamira na siasa tera tugumaga onse na gandete okolekana una county chigendrete gokora inyorobono Dr. Dorcas Wanjiku Rigathi oyubono ore omorugyo ye Rigathi gashago yoromokonyi ye William Samuel Ruto asokuriye karo kyobore wense nyali tukuri gorona tareta se county ya Kisii nigomerane tena barandia chikanisa ane chikanisa cha evangelical churches na Pentecostal awasabete bakomerana goetania barandi chiri bubere wabete bagosanga so bwamo ngababete gukwana boigoni gobono Dr. Dorcas Wanjiku Rigathi abete gakuboria abarandia na bagana nto bonsi kubwatsi Kenya kwanza asobo chorio bonene bole busigo moncho murigiria aina bete ka okorekana wasiri tukorie goro ekero siasa gendrete kubwatanse igobono kirensemo ne gendrete kurigiria na kibono baguchikorigeria siasa ekero deisire goika ekero chikora chia berwe kenyera bona sama tukabwango iga omo waziri obobole no Dr. Fred Matiang'i nigabaka gote abuna tusikurigeria bochorio bona wegono bochoro bero okorekana singa kichia maiga iga gote abuno oboni gobwarokane gotwaro morembe kubwo bochori bonde bwenso rwo kolekana chinga gichama iga igote buna tusokolengani bochori bwo koleto mwaka bwikiri bubere na 15 na ibere nkora ya ikete angeno bochori yoko chibura buru chinyinga cha bere chikoneke kwa chinsemo ngasekonda gote abone bikoro byo bosaga ne bikoro byo chibura buru go bire bikemuno ejo yakoro kuno bochori bole bosio ambo chigokolekana asenchera yo bwasiro no morembe igomba no kwegena buna morembe no chigokolekana bo igonkwaro chobono omonya yo motene bo nyimbo kurase county ya Kisii county commander police Francis Koholi ne rwango igonkwaraga ko ambana abanyimbo gotwarige karo ky'abanyimbo abwase babeto mustadio bose gonchokana na ime yo muchobo songo na kuboria abantu batwaro morembe nigo chinga kichibono inyore na Koholi abetega kuboria abanyimbo ko mustadio bosio asenchera yo kara yo morembe anasobo chorio bonene bole bosio nabo igo akurwasenze ya Lift Valley ni gobono mu regional commander nera bona bereka gote abuna igobero beritibo ikirano sobo chorio bone bole bosio bunenchere ya moyo ko ne kibuno morembe noro igo ni gobanya nyimbo bagende tukubiko chinsem no IBC no na boigo ya bage komenta banya nyimbo asi ali kabanya nyimbo bande ngachiri busano au bono babeta gote abuna abo baguchikokonya aso kolenda obwaki bechukura buraburu nchibase koene kibono bacholi boli busuno kwegana buna obuchiko bwo morembe ani gobara chokolekana ase enchera erengia okuno kwegena kurwa sensemelia sebalia abakorwa obolendia karoto gotigara asa mangana lingete na siasa tigona mase muturanyarango kuligera nare ya agenda chokoleka karatigara tamo tuko 13 toka goso aso bocholi bonene gati y'abanyakonda obono bare contractors me county ya Kisii ensemo yabo gati yabo ni gobono bate bire buna ngiko bali geti go chikumubwatsia
oyo kurigie kirogo kyobo governor gwetera seka ekiama kia ODM imeye county ya Kisii Paul Simba Arati asobo chori buli bosinyira bono ekiombege kiabere gikuba unengia bali bakurigia ebirogo byobo governor se county ya Kisii abuli tangani babete bakumerana noyo kurigie kirogo kyobo governor gwetera ekiama kia UDA Ezekiel Machogo mbungo nyali bali masaba wasebano babete bakumerana abo bakanyara gukwana mange bagayemba mumerete Oyongo KNC bagana bagusanga sobwamo mba mumereto bure igona wero bakomera na kati ya governor bali bakurigie birugo osekero kyoburai ngase county ya Kisii contractor aba ni gobono litukule igoro batebete buna eganga ya bono bakorago n'umunyakero wobo Kennedy Nyakundi ni gobono babete bagote wase ikire okugani kwabo inyura ngati ya aba contractor na bono batebete buna igogo chikumubwatsia Simba Arati asobo chodi bole bosio maiga yagote yauna were bakubaligereria abande bonse na karabuna Simba Arati ne ora chikuba inyora aisego choro no mugavana we county ya Kisii ni go chinga kichiba mentete bagote una mbobwati bokongu no mugavana Rabisi James Elvis Omalibongwae asekolende ba matebetika kole ntunde ya ebiya ni go basabire bachikumubwatsi ya Simba Arati asobo chori boli bose oto nkwana y'abanya contractor bagati yabo obaikenta somo yigokole kante chinsemo cha sports club abo litukuligoro una bago chikomusira Simba Arati asobo chori boli bosio County Contractors Association inchengo Kennedy Nyakundi Mariela ninjo chairman wa contractors county ya Kisii iko tuacha gaiga kuendosia candidate tobo akira chikura tarehe 9 mwezi 8 2022 Elieta ngol kumufata makori ninjo konyi bomori asikiombe kene kiombe kia contractors ya Kisii County ya chira igabone mambeye usumo wasuya kutaka ko reto mo gavana okubuli obuyo kubuli gavana Kisii County oranya ko bakonya sama ganiabo singenjunga singenjinga kiombe kenge bwate ekwende eragasi neke okora se county na kero kingeta geteko baba mu baba ase bali bago bakuryo murayo bachi bakaikaranza bakanyora bakabege committee ntenenera abe committee yale kuri yangeri aba bakubuli byo bogaba na Kisii gaiga elinde banyale ko babago bako babete na members bekyombeke committee nawe yagende kaliya ba umuzike machogu kaliya umuzike Oyongo Nyamwaya kaliya umuzike Paul Simba Arati na Chris Magero bure bakaikaranza n'aba members yabo bakategera nakero muntu akarubiro bya yabwate na aba candidates yabagatebanga kero muntu akarwa amagania yabwate kukia sabana kandarasi bakaligere linga kero kende ebintu bito baligereti buna bana abakubulia amagania abona ebintu batakara bataka kusiga mbire in line nebya bana kandarasi abo bakaligere no opinion policy chiaruru na chibale ko na kuligere balenga ondoli uligoro mono ero kero kendo rabo mugabana nane bakaligere nde semyake 5 kurukale Kisii gusi ya kabere ntwa kadwalire Kisii Central na Gucha wono Kisii Central no bogabana babere myaka 10 wono watebanga bali yelinga bwende Gucha nena byako bwi wono ase wanda baligereliwe bakanyoranga kero muntu ndu yale nataka tokonya ba contract ati bakanyora bamobota ketu wakana madini ya ba contract abaiga nana kiako na kolera botambe nabona kiba cyane to n'ubwo bari ninje akabanga nere oyengwiriso muno opinion policy ya Kisii ga krase mwachirora bagatenga policy Mbarati na Machogu igo bakumunyokanya abo bagatigara babiri lakini akato hoja regional balance tukanyoronga Paul Simba Arati gakuru Gucha na Machogu gakuru Kisii Central kolendo bogabano babere Kisii Central for 10 years ukaranga kutaka kwa fair na sabanta bange nasi abaguzi betu twara bomonechi nyombe kirasta kiri gusi umugabano bora agenda aseme ko ya Gucha aso mwana ko Paul Simba Arati ainaro amagani yabana kandarasi yabo ni tinga ta wanje nabantu bonsi katika Kisii nkimana abantu bonsi banchiranire bamwanchiranire
mbake barange nande mbabatu busuri bwo kubugwanje no kumwanga batiga sa bange banjire naone to ade to enda turue a support itororo. Asante sana kan tuntu bwa tibia sana gabane gosoka tuntu bwa problem ne o musani itale ora iraba kubo busi ora ile Kisii county okorira maya nande to musabira maya tuntu bwa ti problem ende nande ntiko murama tata giri oja si question to gokora ebintu to koriyo bogabo to koriya omugambi kubwati asaba na koriga sibe county mbasa kutwara obwo banga twangere ko batira deninga umuntu kali kira bwate gasana bwa job security nothing will happen to them, they will be there. Okay, igoti gatutwara mulembe asokuligi chikura naso ku campaign ntutu atekiri musukumbuso mamoyo umuntu bwate policy mbarati babase government wasaba position ya tubwate kotikana na yubona hekrayo abereka okolekana go moncho muri genyana nengaki ya siasa na wego siasa go Kenya rikolgere gwase chinse mochonsi na ria gendete go kolekana karatu irobere to go chia sobo chori bonene bole bosio bono county ya Kisii kubwaterana amone serikali ya nenegotera sekombe kia natural products industry ni go bono babwaterana sobo amo eligonyara koligere chinchira cyokonyara agokinia na gotuga na kurigereria na kituranyare kurigereria egekorogia ito bunenchire ya moyo kenyora na bego kegacha senchire bwene togotera chinchera chiekerero igobono banyore osegati yabasaya banginamo nabagaka babete bakonyora maigeria abo bunenchire yemo yokonyara kwene kinege korogia ito ngonyara kere gekorendo nyirobono serikali yanene kubwaterana amo nebyombe nigyo mugetege tambukira so konyara korige chikaunti chiri chinyorete kemira gokoro kiabo tinyare ko gwachinse mochoko gacha ebintu byabo byegekoro anene chi county chyo chiacho retunyo chi county community achi county chi community gati yabo ne county ya Kisii ngona county ya Kisii ngati chi county community asabono yose chiria achigo chigo konye kanyero mu county chigo chikonyo chi laptop laptop emeronge 5 na isato nabo igono banyore chi camera emeronge 5 ebira na kianda embachi konyo chi record ose chiri chikubwata mariogi emeronge 5 ebira na isano na isato embachi konyo chi server ibere bunenchire ya muyo konyara kugacha egekoro igobono county ya Kisii ngati chi county community chigo chigo konyeka asumuruberio bukolenda na kuinyora egekoro igobono batete buna ebwente koligereria na kibako gachege koleke ebintu mbire byara gokorwa ebintu mbire byara ngoro gati chi county ndebune county ya Turkana county ya Nandi gachi county cyabete chigo chorwa ekibono chigo konyeka asumuruberio obokonyara konyorege karukiabo county ya Narok ngati chi county ya Marsabit nyirabona na Masai ibigo bale mutwe ngaso konyora na kolenda egekarukiabo abona se county ya Kisii nero yabete county ron cyabete chigo chorwa asogo chia kolenda egekorokia abo na gokegacha asenchire bwenete ngikona kirabwe gutumekwa asa matuko alibosio muyogo yobe to kolekana ase hotel yeye moso bagania yemo imeje county ya Kisii ni gabwate niko waru etekoro chinsem awona begetina kurwa maigeri go cyasabangina abagaka naboigo nabasai buna bagochiko bwaterana ilikoneke county ya Kisii ngobergati county ya chigo tenena asokolenda ekemira naboigo egekoro kyomo gusumu director wege korokoro se county ya Kisii obino nyambande ngati ya bali ganetio muyogoyo naboigo bono Evans Taracha uyoro moterne kurwa sensemo ya serikali yanene nigegete asoko gendra no murobeli yo nagate yabuna babekire murobeli saine asoko ne kibuna county ya Kisii gajeje county community to njiji kolenda egekoro kiabote ngo tuwe nkwana amangana kole kantana kiyalenge na ende murobeli magima nerili asomurobeli yo bokolende egekoro ase county ya Kisii. Asante, mimi naitwa Daktari Evans Taracha. Mimi nafanya kazi na National Museums of Kenya for National Government. Na tuko hapa Kisii kwa kongamano ambalo linatekeleza mradi wa serikali kuu ikiwa inashirikiana na serikali ya Katuzi ya Kisii na jamii mbalimbali ya Kisii. Huu mradi unaitwa kwa kimombo Indigenous Knowledge, Documentation and Digitization. Na haswa huu mradi unafanywa chini ya sheria ya bunge letu kwa kimombo ambayo inaitwa Protection of Traditional Knowledge and Cultural Expressions Act 2016. Chini ya hii sheria sisi kama taifa la Kenya na haswa sasa kama serikali Katuzi
zote za Kenya, Kisii ikiwa baadhi yao, tunatakiwa tutambue, tunakili na kuhifadhi maarifa yetu ya jadi na elimu jadi, indigenous knowledge. Baada ya kufanya hivyo, itakuwa sasa inatumika kama asset yeyote ya kwa kuendeleza maendeleo ya hapa Kisii na Kenya nzima. Na ningependa tu nikiwa namalizia kusema kwamba huu mradi umetimizwa kwa nchi zingine huko nje na ikachangia pakubwa kuchenga uchumi wa wananchi na kuchangia kuboresha hali ya maisha yao. Kwa hivyo tuko na imani kwamba baada ya hii kongamano ambayo sasa lengo lake kwanza ni kuhamasisha, to sensitize, kuhamasisha wanaharakati mbalimbali, tukiwa na wazee wa Kisii hapa, tukiwa na viongozi wa NGOs hapa, tukiwa na maafisa wa serikali katusi ya Kisii, na tukiwa pia na deputy commissioners. Baada ya hii kongamano la siku moja la kuhamasisha, tutakuwa na kongamano lingine baada ya kupika kura ambalo sasa linalenga ile tunaita kwa kimombo capacity building, kuwezesha sasa wanaharakati wa Kisii kuanza kutambua na kunakili na kuhifadhi ile elimu chade na maarifa yetu ya asilia ya hapa Kisii. Baada ya hiyo basi itatumika vile nimesema kama chombo sasa cha kutumika na kuleta maendeleo kwa wanakisii hapa. Ncheno mwalimu bino nyambane kutinimirita mangana y'igikuru gitu ase ugatusi ya Kisii County naende yetoli no mogoko bono iga ekiagera eserikali enene yarorire eng'encho y'obumanyi bw'eking'encho kyaitu ase igikuru king'igikiro kya mwanya bukingi bono baretire chinchera batagete tugwata amang'ana ari abakoro naende tunyarende naende tuyauri yani abayaito ayonye kumanyite ekiumanyita ase kigusi oye opportunity yo preserve kukeetia na kebe part of our community. Mbiro ebinge unabona mariogo, mbiro ebinge amatera, mbiro ebinge chingero, mbiro ebinge abantu bamanyete buna ligena lyatabaka ebi byonsi pi nonya no koroshye mbura libina aya namangana bona agocha kuigikwa abwatu arendwe belong to the community nyerinde future generations nyamanye nainde tutware preserve yani tutware inchira yokonyashia internationally elida atokonye ntuna community yomugusi. Okay. Inche igonkoro kwa George Nyakundi kirera omwana wa George Nyakundi wonsongo mstom michira pero igotorese egekaro kiacha kur Nairobi and Museums of Kenya ase okwegerera ekemira y'abantu ba Kenya, indigenous people of Kenya. Pero naende entorno no mogoko ekiagera gusiya itonero ya nyoirwe aso kwegerera ekikuru ky'abantu baito. Ekikuru eke kere kwansira chindagera gocha mariogo gocha oborwaria na gocha n'omunwa ito. Bono igana tuli igoroga esoteli ya pepo abantu baje kuri Nairobi bagototebine serikali enene yachiri kwegerera ekegusige ito tore no mogoko saba gusiba ito olio manyete kugwenia olio gwenete korwaria olio gwenete koyeka chindagera chike gusi na gutuge kwegerera emite yaito bono eserikali yaito yahigoreire na inde eserikali necheche county eche mpaka asumutulete kwegerera egekoro kerigito kyomubusi yamuno ake olekagena kagena kangoko kagena kwa kaimutie akagoleka munie kabonya kwa kaimutie akagole ngombe yoni mutie ane gole mondo ondai kurabana abajira irachoki ya itomonchi kosare kama tena kajaro kari mumberi kakwea kama kutapange kakorire komeke tocho kaya okaro na selina bacha ikwetire katika besa omanoya jamunungu bali
wagire bicha mwana koroje kwenda betiro sibune sibuna bagan adaroma gonga karamani nabia take naende baba lebire kokote morao kale ndondo kwa these things we need to accommodate that and down and write the history of that point and what it is talking about and how it encompasses the life of a human being in our community. Are we there? Are we understand one another? Wanchumu ligiriri bono ngatina gonogende kubwati na ria togende kukumanya sema bia bono gotira Ndizi TV wansubo mugusi ekero bono litukuliria Jumanne asumuru bulio bweli siritu no koletwa na Inche Vincent Onyancha mwanchumu ligiriri bo igogenda gotubwati gotena semeli mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo ensemeli ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News togendo mutumo keto kwirana kureterwa na mange tukomana lyagende tokolekana anene kutokuliga mangana lengete uchumi amurenda mange asebiro bosigo to Wisconsin to kubangirita century yabene gwetera Ndizi TV obwansu mu gusitonyora mache ko chanda seke kerebosyo togendere gusanga munaya sumuro bweliso lito. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwaka bwekiri bwibere nemerongo ibere na ibere no mwako siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga liyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa so nominations na bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kwa libaga liyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okolere rasiyaye engiya gosenya. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu chabo tukwa asugu chakomerera na Inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima ena hoteli ekero musani abarangi kanyo kwani ekero mwanda kugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko ibunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwetyo okubono territory umurubiryo bweke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga
baisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya ase duka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kerengencho ase rigori ritariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egati cake chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megero yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basemberi nyasaye ari mutundito kuri cyambere yategere nae goru ari enche bwana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munenu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Uchumulira ndebono ase ntunde ya kabere tigana ndi nkwalika ndebono asumururi bweli siri totogende kusanga mona itondo kukwana mange anene ekero tokuligana liya agende tokolekana ase chinsemo ekazo kotika manganasi ya samage gazo kotika kendi sikomo nchumuligire liya tonyara gukumanya gwetira Ndizi TV obwansu bw'umugusi inyorobono omuribo lya bwazimio wani Kenya nigoba bete bakogenda ne chinsemo chinde chia Kenya asegangayo weyakireko ko bochori bone bole bosio Cyrus Jirongo nikabona beteka kwa nsemo ya Western Kenya abwasa beteka kubulia menyukura sense menyuko nikibunango bwatani bale azimio sengo bwate ngo bwatirani bale na azimio wani Kenya asobochori bonene bole bosinyira bono nsemo ya Western Kenya umugavana we county ya Kakamega gwikirivo mbeto para nyane nigabereka okora chikambine chinsemo ngelikone kina Western Kenya nkonya arerege konyara chikura anene gucha sense meli ya azimio wani Kenya UDA osomo bwa Kenya kwanza na borobo nigo bwate Musalia Mudavadi Moses Masika wetangura gorwa senseme yo asbagote abuna embale no kwegena buna goetera omuraiwe kyama kya ANC go Saman National Congress Musalia Mudavadi nabo no muraiwe kyama kya 40 Kenya Moses Masika wetangura
mbachiko bakonyo simbachiko konya Kenya kwanza aso okonyara kuirukia ebandera yo bomobu na konyara chikura chinyinge kurwa sensemelia Western Kenya rona Western Kenya ni gwabegete 52 sekerengo kia 52 asemia ye chikura gochia se Kenya kwanza okuno kokoigwana kobekire gati yo moraiwe obomobu wa Kenya kwanza baigomoro moraiwe kama kia yudi yo yubaigoro mokonyo moraiwe nse William Samoei Ruto kurwa sensemelia Western Kenya asoko ligeri chikure chio korwa ase ensemeyo nabogonyera bano paranya amona abwatani bande katia bo Cyrus Jirongo naboro niko bale chimbero asoko nyara kubolia amenye bensemeyo kwaniki ngobwatani bale ensemo ya Azimio wani Kenya ngobono chikure cha Western Kenya niko chiganda tokoligwa awo tuko no mugaso nane kurwase obomo bwa Kenya kwanza nabogono muri bwa Azimio wani Kenya kolende Cyrus Jirongo kubwatana asoko tayabuna erano na Azimio nechikonyara chikura chinyinge tuwange nkwana Cyrus Jirongo ati abwatani bande ekero bakoletetaro yabo ochia sensemo ya Western Kenya. Siku 30 zilizopita kuambia watu wa Kakamega, mimi nataka kuwa gavana yenu, nataka mpatie gavana yangu Vihiga kura, na nimekuja Bungoma leo kuwaomba. Niko na jamii yangu hapa ya UDP na tumezungumza nao leo asubuhi. Nimemwambia kama tuna mmoja wao ambaye anakuja kwa uongozi akifikiri uongozi ni biashara, awachane na sisi, kwa sababu hiyo ndio imemaliza jamii ya Mrembe. Munapiga kura ampigii uongozi, munapiga kura uongozi biashara. Na nimeambia baraza, wewe ulikuwa mtoto wa maskini, mtoto wa squatter. Usimame na watu wetu wanaendelea kudidimia. Tusimame pamoja. Tukiwa kitu kimoja katika hii mkoa yetu ilikuwa Western kabla haijakuwa counties. Tutarejesha heshima ya Muluya. Itoke kwa Kikuyu na Kalengini iende kwa Jaluo, itoke huko ikuje kwa Muluya, iende kwa Mukamba, iende kwa Mturukana, iende kwa kabila zote Kenya hii. Unaelewana? Na hiyo ndio italeta umoja katika taifa la Kenya. Na ndio nasema wale wanaomba kura iende hapa, mnaturudisha nyuma. Tunataka Wakenya wajue wote ni Wakenya. Na tujue Mjaluo anaweza kuwa rais. Tujue Muluya anaweza kuwa rais. Hiyo ndio sababu kubwa. Sababu ya pili nitampigia Raila kura ni kwamba Martha Karua ni adui ya ufisadi. Na nataka muangalie kabisa wale ndugu zetu wakienda upande hiyo, mujaribu kuangalia historia yao. Ni watu ambao wanaogopa watashikwa koti waulizwe mambo ya ufisadi. Na vile vile Martha Karua ni mwanamke. Mwanamke hana kabila. Tunaelewana? Angekuwa bibi yenu, angekuwa bibi ya Wateso, angekuwa bibi ya Wasomali, angekuwa bibi ya watu wa Coast. Na hata hapa tumekuwa tukipigia Mrs. Mutua Florence kura kwa sababu ni bibi yetu ya Waluya. Na mama akiona hawa vijana wakiumia anasumbuka, kwa sababu yeye amewabeba miezi 9. Na ndio atapigana na ufisadi uishe Kenya hii. Hiyo ndio sababu ya pili. Si ndio? Nirudi katika mambo ya uongozi. Mimi nilikuwa nafurahia biashara yangu tu. Nikae nisaidie wale lakini sasa naona hakuna mpango ya uongozi katika jamii ya Mrembe. Na nawaambia umuhimu yenu pangine amuelewi, kwa sababu ile kitu ambayo imetuweka chini kama jamii hii ni umoja wetu. Tukiwa kwa nyumba moja, tufanye kazi pamoja, tutaheshimika kitaifa. Mimi nashangaa saa zingine anatembea huku Bungoma naambiwa ese muengere, ese sijui mutecho, ese mutu kuika, sijui ese mubutu, ese sijui mukoho. Nasema hii upumbavu imetokea wapi? Kwa sababu hapa awali wakati wa Mzee Muliro hakuweka tu jamii ya Bukusu pamoja,
aliweka jamii ya Mlembe pamoja. Wakati wa Mike wa Malwa, hiyo upumbavu haikuweko. Aliweka jamii ya Mlembe pamoja, sio jamii ya Bukusu peke yake. Na hiyo uongozi imetutoroka. Ndio nikakata kauli, lazima nirudi kwa uongozi. Kwa sababu viongozi ambao tuko nao, nyinyi mwenyewe mnaelewa. Sisemi mwenzangu au mtu yoyote vibaya, lakini mnaelewa jamii tuko wapi. Hatuheshimiki kitaifa. Tumekuwa watu wa kutumika tu. Kwa sababu msimamo ya viongozi unatatanisha. Uongozi imekuwa ni biashara. Na hiyo ndio nataka UDP ondoe katika ule ulikuwa mgoa wa Magharibi. Jana nilikuwa Vihiga usiku kukutana na timu kama hii. Na nikawaambia hiyo. Kwa hiyo kama Bungoma, nyinyi nyote mkifanya kazi kwa bidii, muweke baraza kwa ofisi, mumpe MCS wa kutosha, mumpe senator, mumpe hao wabunge ambao tuko nao, jamii ya Mlembe itakuwa kitu kimoja. Kwa sababu hata kama nimekuja nimechelewa, nitaenda kufuruga hao watu wa Kakamega. Hao watu watashika laini. Mimi nataka tuangalie uongozi. Kwa sababu saa zingine mimi hujihurumia. Saa zingine nashindwa ni dhambi kuzaliwa. Munchumulike libono nyora inensemo ya Bungomo kurwase mwelioro gongoro Western Kenya ekero siasa chigendete kubwatanse asense meyo elikonyara koligereria naki bago chikura chiabo anego chiase ebirogo ekero tokoligere mono ekerogo kyoborai wense ekegendete kutwara umunso kura chinsemo abwatani nigo bagendete kwirubeli boikiranu anene ase obochorio bo bolibosi munchumulike bona cheko gotebya bulitanga nyiraboni tukolia lero bono enkwana ye Masai ya mokuru ase bali bakoligia ebirogo by'oburai wense nechigokorekana omubasolero kana chekogote buna bali bakoligia ebirogo by'oburai wense nigo bale bane naga asa ubane nyirabono batoto nigo abakonyi babo barabasubati abasomo bwa Kenya kwanza nere orobonto bwater gadiga shawa nyira ase banabo mahura ntobwate wajakoya nabo igo ntobwate William Samoe Ruto nabo igarira Morodinga bonsi abungo bakoligie birogo ebyo gochera sebya agano ntobwate Roots Party ntobwate Kenya kwanza nabo igo nazimyo bonsi aboni go monchumuligeria abakoligie birogo ebyoboraye ekerabono togusuka goika asense mende gotigana nayo toikase county ya Nyamira ahubono ase omulikeito job maangi togocho gusanga monere ya Maseyemo anyare gotumanyina kya onto bakwanira ne kurwa sense mejo ya Nyamira salense mo ya Rangenyo abwasate birubuna niga ase asa gutumanyi buna nigale nabamenyi kurwa sense mejo abo bakorana kyuchumi yabere ase kakemya ke 5 ya erenyoro bochori bwakoleka ntu mwaka bochirwa 15 na ibere na ndabongo cyokolekana boro omwaka oyo ase myaka ye 5 naki amangana lengete uchumi anase county ya Nyamira asensema ya Rangenyo naki amanyikuru asenseme yo bagotebe ya Maseyemo job maange onyeko iweto ko Rangenyo me county ya Nyamira tumanyango naria ya agenrete na ndenki abanyebenseme yo bagoteba ya amangana lengete uchumi maiga ye myaka 5 bono gochikoera Mbiamono kurwa se studio nigo gotonyora aseyemo kurwa sensemo ya Rangenyo egotoka West Mugirango constituency county ya Nyamira asitogo chigosanga na bamenyi bense meye babe bagotumanyi igoro ya uchumi yense ito ya Kenya ngaki uchumi ya beira se myaka ye 5 korubachora abarai anene mono entunde ye myaka 5 naende ogosaba kwabo gochiese abarai bagochigosogeti nkoroki elinde nga uchumi nero echikoba boronge bono ninchigo sanga negatia bamenyi bensemeye litanga ntikanchigo sanga no musawa yo mukuru asensemeye aratebya maletanga kyakorokwa naende ogosaba kwa gocha serikali nkoroki nchiko cha njoko batera asa maletanga kyakorokwa asa maletanga ngoroko poike gwaro Rangenyo stage igona mwachire iga tutaite kola manyana ki uchumi ya kongire egere chikule chibono tomanye gochora abarai barabaya baratokonye na siasa ye tokon no molembe egere segin chiba na burubune netebe ekon no molembe miamo bono ngaki uchumi abera se myaka ye 5 ase myaka ye 5 iro kamana ase ndagera obosi bokale ko anusingi 220 igo wono twale ko sababa